nkauj tiag tiag, ib leeg ib lub zam tuaj zoo nkauj tshaj plaws li. Yuav mus pov pob nyob rau nram Lav Kaum hnub no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Nyob zoo no, neb tuaj mus pov pob los? Puas hnov lom zem thiab os? Lom zem los? Neeg coob kawg nkaus, tab tom nyuam qhuav tuaj txog no xwb yom. No, neb ob lub npe hu cas? Nkauj Kub no los? Xeem Hmoob Lauj los? Nyob qhov twg tuaj? Nyob puag nram Nyab Laj teb tuaj los? Hluas nkauj Hmoob Nyab Laj tuaj ua si nyob rau teb chaws Lav Kaum no zoo nkauj tiag tiag yom. Tsis tau pov pob li na, lub tiaj no kuj dav kawg nkaus li tiam sis mas hluas nkauj hluas nraug coob dhau lawm tsis tau sawv daws pov pob li na. Tib co zoo nkauj zoo nraug xwb. Tib neeg coob tiag tiag, tus twg los tus zoo nkauj zoo nraug ib yam nkaus na. Neeg coob tiag tiag na. Tus hluas nkauj no zoo nkauj tiag tiag na. Hluas nkauj hluas nraug coob tiag tiag. Lom zem xov npo xwb na, hnub no na, phooj ywg txhua leej txhua tus na, nej leej twg nyob rau qhov twg no ces tuaj koom peb los yog tuaj saib Hmoob pov pob thiab na. Cov hluas nraug hluas nkauj Hmoob nyob teb chaws Lav Kaum no coob tas zaj tas zog na. Nyob zoo hluas nkauj. Puas lom zem thiab? Los, nyob qhov twg tuaj? Nyob qhov twg no? Los, zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg yom. Hluas nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Hmoob xeem Thoj los? Peb cov muam Hmoob Thoj yeej zoo nkauj yom. Li ntawd ua si kom los lom zem na. Tus hluas nkauj tim no luag ntxhi xwb na, zoo nkauj tiag tiag, luag ntxhi xwb na. Tus hluas nkauj no los kuj zoo nkauj thiab luag ntxhi xwb. Puas lom zem thiab no hnub no na? Lom zem kawg nkaus li yom. Tus neeg los kuj ntxim hlub ces khaub ncaws los kuj zoo nkauj thiab phim tiag tiag li na. Cov tub ntxhais hluas sawv daws hnub no sawv daws lom zem xov npo xwb na. Tus hlob tus yau tus me tus loj tus laus tus hluas. Li ntawd zoo siab sib ntsib dua na. Noob xaum thov zam txim tij laug nrog koj tham peb los puas tau? Es koj lub npe hu li cas? Paj Zaub xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj los? Tij laug pom koj nrog nrog ib tug phooj ywg los yog koj tus hlub los yog phooj ywg sib paub xwb los li cas? Txawm yog phooj ywg sib paub thiab yog tus hlub los tsis ua li cas yom, peb yog nkauj tso tshav nraug tso nra xwb, hnub twg hmo twg tus twg yuav peb tus no thiaj yog yus tus yom. Yog li ntawd tij laug thov koj tus xov tooj puas tau? Li cas? 93953466 los? Zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg yom. Nyob koj tseem kawm ntawv tib? Kawm ntawv hoob dab tsi mos dab tsi os? Mos ob los kawm nyob rau nram Lav Hmab los? Zoo kawg nkaus yom. Li ntawd rau rau siab kawm ntawv na. Yus yog yus niam ib tug ntxhais, yus yog yus niam yus txiv ib tug ntxhais txawj ntse lawm, rau rau siab kawm ntawv, kawm kom keej keej, kawm kom tau zoo, ces tsis nco yus ntxhais yus mus kawm ntawv na. Noob xaum nej tsev neeg muaj tsawg leej os? Xya leej los? Koj yog tus ntxhais ntxawm los yog li cas? Ntxhais hlob los? Ok, Hmoob lawv tej ntxhais hlob zoo nkauj kawg nkaus na. Leej twg ho nyiam raug no los pab tuaj xauj tuaj coj mus hlub thiab yom. Li ntawd zoo siab sib ntsib dua na.